Macam-macam balasan Allah bagi orang yang beramal. Orang yang beramal ini syaratnya orang yang beriman. Yang kedua syaratnya ikhlas. Nah, kalau tidak ada dua itu, balasannya kadada, baik dunia atau akhirat. Kita beribadah, tapi kada didasari iman, kadada balasannya, baik di dunia atau di akhirat. Kita beribadah, tapi kada ikhlas, kadada balasannya, baik dunia apalagi akhirat. Kita lihat hadis-hadis Rasulullah. Barang siapa yang menjual dirinya, menjual hartanya kepada Allah. Menjual diri kepada Allah artinya beribadah kepada Allah. Menjual harta kepada Allah artinya bersedekah di jalan Allah. Allah gantikan akan dia segera pada ini dunia akan sebagai gantian yang layak dengannya. Kemudian Allah tambah dia di akhirat surga naim dan lagi memandang kepada zat Allah Al-Karim. Nah, para muhibbin rahimakumullah, kita ingat kisah Nabi Musa. Nabi Musa hendak minta kepada Allah melihat Tuhan. Nah, melihat Tuhan ini bisa, tapi kalau sudah kita berada di surga. Karena dunia ini kada akan bisa demikian. Nah, suatu hari Nabi Musa ini minta untuk melihat Allah. Maka Allah mengeluarkan cahayanya sebesar kuku. Allah keluarkan cahaya, maka hancurlah itu gunung Tursina. Nah, apalagi Allah itu muncul ke alam dunia, hanya cahaya yang muncul, sudah hancur berantakan gunung itu. Para muhibbin rahimakumullah. Bagi orang yang beramal, yang beriman, yang mukhlis pada ini dunia yang layak dengannya, apa-apa balasannya yang diberikan Allah kepada orang yang beramal di dalam dunia ini? Apa rupanya balasan yang layak untuk di dunia ini? Nah, jaza, anwa'u jazaillah lil amilin al mu'minin al mukhlisin. Macam-macam balasan Allah bagi orang yang beramal. Orang yang beramal ini syaratnya orang yang beriman, yang kedua syaratnya ikhlas. Nah, kalau tidak ada dua itu, balasannya kadada, baik dunia atau akhirat. Kita beribadah, tapi kada didasari iman, kadada balasannya, baik di dunia atau di akhirat. Kita beribadah, tapi kada ikhlas, kadada balasannya, baik dunia apalagi akhirat. Kita lihat hadis-hadis Rasulullah, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban." Nah, barang siapa puasa bulan Ramadan, hal keadaan dia beriman, hal keadaan dia ikhlas. Nah, ada lagi hadis, "Man qama Ramadan," siapa yang beribadah pada bulan puasa, imanan wahtisaba, iman dan ikhlas. Itu kuncinya seluruh amal perbuatan, iman dan ikhlas. Kalau dua itu kadada, amal kada berarti. Orang munafik, mereka beramal, sembahyang berjamaah, bayar zakat. Orang munafik berperang umpat jua, tapi mereka kadada balasan. Bahkan Allah menyatakan, "Innal munafiqin fid darkil asfal min jahannam." Orang munafik itu di dasar yang paling bawah dari jahannam. Maka mereka sembahyang, puasa. Kenapa? Karena mereka sembahyang puasa tanpa didasari iman. Nah, tanpa didasari iman. Mereka hanya ikut sembahyang agar bisa disebut orang halal tapi tidak baik. Yang kedua, yang halal tidak baik adalah harta yang baik, yang halal, harta halal. Dagang contohnya tadi, bertani, beternak. Tetapi keuntungan hasilnya itu mereka gunakan untuk maksiat kepada Allah. Nah, ini halal tapi tidak baik. Kalau rezeki yang halal, yang baik itu harta yang didapat yang halal dengan tanpa melalaikan perintah Allah dan tanpa menggunakannya di jalan yang tidak diridai Allah, maka itu rezeki al-halalu tayyib, yang halal lagi baik. Nah, bila kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka balasan yang segera dikirim Allah adalah rezeki yang halal baik. Yang kedua, yang termasuk dalam kehidupan baik itu adalah al-qanaah. Al-qanaah. Lalawanannya tama. Lawannya tama. Dia sudah dapat rezeki yang halal dan baik, dan dia merasa cukup dengan rezeki itu. Nah, merasa cukup ini halal. Karena orang tama itu hidupnya kada baik. Orang tama itu hidupnya kada nyaman. Orang tama itu hidupnya susah. Hidup ini akan senang, hidup ini akan bahagia bila ada qanaah di dalamnya. Qanaah artinya merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah tanpa menghendaki yang lain-lain yang bukan miliknya. Nah, yang bukan miliknya. Yang ketiga, at-taufik lit-ta'ah. Diberi kemudahan untuk taat kepada Allah. Ini balasan. Balasan ibadah. Yang keempat, halawatul ibadah, manisnya ibadah. Nikmat dalam beribadah. Yang kelima, al-ma'rifatu billah, ma'rifat dengan Allah. Nah, ini yang dimaksud dengan hayatan thayyibah, kehidupan yang baik itu. Jadi kehidupan yang baik yang diberikan Allah di dalam dunia kepada orang yang beramal, beribadah, yang kehidupan yang baik itu mencakup satu, rezeki yang halal baik, dua, qanaah, tiga, mudah berbuat taat, yang ketiga, manis lezat dalam melaksanakan taat, yang kelima, makrifat kepada Allah. Nah, ini balasan yang segera dikirim oleh Allah ke alam dunia ini bagi orang yang beramal kebaikan dalam keadaan beriman dan ikhlas tadi. Nah, wa minha, dan setengahnya lagi balasan yang layak yang dikirim Allah kepada orang-orang yang beribadah dalam dunia. Al-makhraj minasyada'id. Keluar. Nah, ada jalan keluar dari setiap kali kesulitan-kesulitan. Orang yang ahli ibadat itu hidupnya tidak akan menemui kesulitan-kesulitan, melainkan ada jalan keluarnya. Nah, ini balasan yang dikirim Allah yang segera kepada orang yang ahli ibadat itu. Hidupnya ada susah, tapi pasti ada jalan keluarnya. Kadada buntu, pasti ada jalan keluar. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa yang takwa kepada Allah, artinya menjunjung perintah Allah, menjauhi larangan Allah, Allah jadikan baginya jalan keluar dari setiap kesulitan, dan Allah berikan dia rezeki yang tidak terduga-duga. Jadi orang yang ahli ibadat itu kada mau susah hidupnya, kada mau sulit. Setiap sulit ada jalan keluarnya. Dan selalu ada rezeki yang datang tanpa terduga-duga, tanpa disangka-sangka. Nang direncanakan, nang dihitung bisa gagal, tapi nang kada disangka-sangka itu yang datang. Nah, ini balasan Allah yang disegerakan kepada orang yang taat kepada Allah. Para muhibbin rahimakumullah, Nabi Ibrahim alaihissalam, contoh. Beliau sekian tahun menginginkan anak, diberi Allah anak laki-laki, Ismail alaihissalam. Begitu sayangnya Nabi Ibrahim kepada Ismail ini, Luar biasa cintanya Ibrahim kepada Nabi Ismail. Allah perintahkan Nabi Ibrahim untuk menyembelih Ismail itu. Anak nang ditunggu-tunggu, yang begitu lahir, dibesarkan, disayangi, dicintai, anaknya bakti, salih, disuruh Allah sembelih itu anak. Nah, ini perintah Allah. Perintah Allah. Dan ini sulit. Sulit. Perintah Allah lagi sulit. Sulitnya apa? Menyembelih anak. Tetapi Nabi Ibrahim sebagai seorang rasul, beliau sangat takwa kepada Allah, selalu menjunjung perintah Allah bagaimanapun sulitnya. Dan Allah mengetahui hati Nabi Ibrahim, kesungguhannya untuk menyembelih anak. Sudah siap Nabi Ibrahim hendak menyembelih anak walaupun dalam keadaan sulit, tapi ini perintah Allah. Allah berikan jalan keluar. Allah berikan jalan keluar. Apa jalan keluarnya? Bisa digantikan dengan kibas. Allah sudah tahu kebenaran, kesungguhan hati Nabi Ibrahim bakal menyembelih anaknya. Karena beliau menjunjung perintah Allah, dalam posisi sulit Nabi Ibrahim, Allah berikan jalan keluar. Ujar Tuhan, "Wahai Ibrahim, ikam boleh aja kada nyembelih anak itu, tapi ganti dengan kibas." Mana kibasnya? Kibasnya turun dari langit. Nah, ini ويرزقه من حيث لا يحتسب. Sulit pasti ada jalan keluar. Rezekinya kada terduga-duga. Kibasnya turun dari langit. Disembelihlah kibas itu. Nah, ini contoh nyata bahwa setiap kali orang yang menjunjung perintah Allah, bila mereka dalam kesulitan, pasti Allah berikan jalan keluar dan Allah berikan rezeki yang tidak terduga-duga. Ini balasan yang disegerakan Allah kepadanya di alam dunia ini. Belum lagi balasan di surga tuh kaina, baasa lagi nih tuh. Ini khusus balasan yang diberikan Allah kepada orang yang salih, yang taat di dalam dunia ini. ومنها, dan setengah lagi balasan yang layak, yang patut, yang bisa diberikan Allah ke alam dunia bagi orang-orang yang taat kepada Allah, اليسر في الأمور, kemudahan dalam segala perkara. Orang yang selalu taat kepada Allah, dia mendapat selalu mudah, mendapat selalu kemudahan dalam hal-hal apapun. Kadada sulitnya. Apapun yang dihadapinya mudah. Karena Allah sudah menjamin ini. Allah akan memberikan kemudahan bila orang itu takwa kepada Allah. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Barang siapa yang takwa kepada Allah, Allah jadikan perkara orang itu mudah. Apa haja baginya mudah. Handak apa haja mudah. Di mana haja mudah. Nah, itu memang balasan Allah yang disegerakan di alam dunia ini kepada orang-orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما.